بسم الله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Хурметли жамауат, къарындашла, эмегечле, Аллаху Субханаху Таалагъа ийнанмакълыкъ бла уллу Аллахха табынмакълыкъны байламлыгъыны юсюнден бир къауум сёз айтыргъа излейме. Аллаху Субханаху Таалагъа ийнаныуубуз жюрегибизге къоннгандан сора, биз Аллаху Таалагъа ийнанабыз, аны толу сыфатларына, кючюне, къудретине, алгъан да, берген да Олду дегеннге, алай аны бла чекленип къалсакъ, Аллаху Субханаху Таалагъа ийнанмакълыгъыбыз толу болмайды. Нек дегенде, ол жюрегибизде болгъан затха биз аузубуз бла неда чархыбыз бла шагъатлыкъ келтирмейбиз. Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында айтады: «Керти да бир Аллахха ийнаннганла эм ахшы ишлени этгенле», — дейди. Аллаху Субханаху Таалагъа ийнаннгандан сора, аны бла бирге ахшы ишле да этерге керекди, адамны тили бла да, чархы бла да ол жюрегине къоннган иманнга шагъатлыкъ керекди. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадисинде айтад, асхабларындан бири соргъан заманда: «Айт, — дейди, — бир Аллахха ийнаннганма, сора тюз жолгъа тур», — дейди. Аллаху Субханаху Таалагъа ийнаннганма дегенден сора, ол жюрекге къоннган иман адамны ахшы ишге, тюз жолгъа бурургъа керекди. Аны ючюн айтабыз, жюрекни кесини сёзю да барды, иши да барды. Ол Аллаху Субханаху Таалагъа бирлигине ийнанмакълыкъ эм Аллаху Субханаху Таалагъа жангыз да аны разылыгъын излеген, ол да жюрекни ишиди. Аллаху Субханаху Таалагъа сюймеклик, Аллаху Субханаху Тааладан къоркъмакълыкъ эм аны рахматына умут этиу. Ала барысы да жюрекни ишлерилле, жумушларылла. Аны бла бирге тилни кесини жумушу барды. Ол да Аллаху Субханаху Тааланы бирлигине шагъатлыкъ этген, Аллаху Таалагъаны эсгерген, анга зикир этген, Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, аны къулу эм келечиси болгъанына шагъат этген. Чархны да кесини жумушу барды. Ол да Аллаху Субханаху Таалагъа ол буюргъан халде чархы бла табыннганы, намазын этгени, оразасын тутханы, халал ишлени, ахшы ишлени этгени эм харамлыкъдан кесин тыйгъаны. Аллаху Субханаху Таала ол юч затны бизге иманыбызгъа шагъат этип салгъанды. Иман деген заманда бизни акъылыбызгъа хар заманда да ол ючюсю келирге керекди. Жюрекге къоннган, тил бла шагъатлыкъ этилиннген эм чархыбыз бла кёргюзтюп Аллаху Субханаху Таалагъа табыннганыбыз. Ол ючюсю иманды. Иман къошулгъан да, къорагъан да этеди. Ахшы ишлени не кёп этсек, аны бла бирге иманыбыз кючлю, къарыулу, кёп болад. Гюнахлагъа алданып, Аллаху Субханаху Тааладан узая башласакъ, аны бла иманыбыз да азая, къарыусуз бола барад. Аллаху Субханаху Таала ахшы ишлени кёп этип, Аллаху Тааланы кёп эсгерип, Аллаху Таалагъа аллында иманыбыз да толуракъ болурча Аллаху Субханаху Таала насып этсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.